dab neeg na. Lub npe hu Nkauj Ntsum. Ib niam laus lub npe hu Npliaj. Lub tsho los ib niam laus lub Npliaj mus, Npliaj mus yuav txiv tsov ces niam hluas thiaj mus saib tus niam laus. Ces niam hluas hais tias, niam laus, es txiv laus mus dab tsi lawm? Koj txiv laus mus nrhiav noj lawm. Niam hluas nyob nyob tus niam hluas tias, Npliaj, es koj xa kuv mus tsev yom? Xa, xa mas. Tus niam laus xa tus niam hluas los txog pem tom lub me tiaj twm duaj. Niag niam laus mus yuav tsov ces niag niam laus tsis nco qab ces twb los ze ze, niag niam hluas ntias niag niam laus rov qab los ces niag niam hluas twb los yuav txog tsev, niam hluas los txog tom tiaj twm duaj, niag niam hluas tias, Npliaj, es koj nyob qhov no es kuv mus qiv yeej thooj los rau wb haus luam yeeb os. Ces Nkauj Ntsum thiaj los hais rau cov tom tsev hais tias Nkauj Ntsum coj niag Npliaj los txog tom tiaj twm duaj lawm, kom Nkauj Ntsum rov qab mus ces Nkauj Ntsum xuav hu kom lawv cov tom tsev mus muab niag Npliaj ntes coj los rau quav nyuj. Ces Nkauj Ntsum rov qab mus ces Nkauj Ntsum tias, Npliaj, koj xuav kuv taub hau saib puas muaj ntshauv. Koj xuav kuv li mas, kuv ncauj ua dev ncauj, kuv tes ua nqe lauj lawm, kuv twb xuav tsis laib mus. Ces Nkauj Ntsum thiaj saib Npliaj lub taub hau ces Nkauj Ntsum saib ib qais khi ib qais, saib ib qais khi ib qais rau ntawm hauv paus tim duaj. Nkauj Ntsum muab khi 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 ces yuav tas ces Nkauj Ntsum xuav hu tias, Tuaj. Npliaj tias, Es koj hais tias kom puab tuaj ne, kuv tias cuag tuaj no xwb na. Ntsis rov qab xuav, Puab tuaj. Koj hais tias kom puab tuaj ne, kuv tias cuag tuaj no. Hu zaum peb, cov nram zos khiav ntoo ntws tuaj yev niag Npliaj. Niag Npliaj nti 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 ces Npliaj tawm taub hau laws hlo rau ntawm hauv paus tim duaj ces Npliaj khiav tib tug taub hau liab ploog liab ploog lawm ces Npliaj tias, Nkauj Ntsum siab phem heev, kuv mus hais rau kuv niag txiv tuaj muab Nkauj Ntsum tos noj soj. Nkauj Ntsum tsis ces khiav los tsev, Nkauj Ntsum xij muab Npliaj daim tawv taub hau ntxi saib ces Npliaj niag txiv khiav tuaj muab Nkauj Ntsum tos noj lauj. Npliaj niag txiv muab noj tag ces Npliaj niag txiv thiaj muab Nkauj Ntsum tus txiv ntiv tes pov rau hauv pas zaj. Pov rau hauv pas zaj ces Nkauj Ntsum tus txiv ntiv tes thiaj mus cia ua tus nas ciav. Ces Nkauj Ntsum niam thiaj quaj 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 ces Nkauj Ntsum niam cem cem tias, Npliaj, Npliaj siab tsis zoo es Npliaj kom Npliaj tus txiv muab kuv tus Nkauj Ntsum tom noj lawm ces Npliaj yuav mus nraub qab ke tuag. Npliaj yuav txom txom nyem tsaus ntuj nti lauj. Npliaj niag txiv mus tom lawv nyuj lawv npua noj, ces lawv lawv muab Npliaj tus txiv tua tuag lawm. Npliaj twb mus yug lawv ob tug me nyuam tsov thiab ces Npliaj txom txom nyem ces tsis muaj leej twg nrhiav rau Npliaj noj ces Npliaj ncig pa, ncig pa tuaj txog ntawm lub me pas zaj Nkauj Ntoos tawm, ua no ces tawm hauv pas zaj los Nkauj Ntoos tias, Npliaj ciaj Npliaj ciaj, tsaus Npliaj ntuj nciab, Npliaj ci Npliaj ci, tsaus Npliaj ntuj nti. Npliaj tib txawb pob av rau Nkauj Ntoos tib plhaw hauv pas zaj lawm. Ib pliag Nkauj Ntoos tawm plaws tuaj, Npliaj ciaj Npliaj ciaj, tsaus Npliaj ntuj nciab, Npliaj ci Npliaj ci, tsaus Npliaj ntuj nti. Tib txawb pob zeb rau Nkauj Ntoos tib plhaw hauv pas zaj lawm. Ib ntsis Nkauj Ntoos tawm plaws rov qab tuaj, Npliaj ciaj Npliaj ciaj, tsaus Npliaj ntuj nciab, Npliaj ci Npliaj ci, tsaus Npliaj ntuj nti. Ces Npliaj rov qab txawb pob zeb rau ces Npliaj mus mus ces Npliaj cia mus nraub qab ke tuag lawm. Ces Npliaj tus dab laug thiaj muab Npliaj ob niag me nyuam tsov nqa los. Ces muab ob niag me nyuam tsov nqa los ces ib niag hu Los Tuam, ib niag hu Los Txhab. Ces Npliaj tus dab laug thiaj coj ob niag me nyuam tsov mus nrog Npliaj tus dab laug yug nyuj. Ces Npliaj niag dab laug tsaug tsaug zog, ces ob niag me nyuam tsov tias, ces Los Tuam hais rau Los Txhab tias, Los Txhab, tav twg wb mam hlob cia caub es wb mam cua txiv dab laug mom lwm taub. Tav twg wb mam hlob cia cuav wb mam cua txiv dab laug mom lwm qhuav na. Los Txhab tias, txhob hais ko, dab laug hnov lauj. Ho hais hais peb zaug ces niag dab laug tias, Los Tuam hais cas no? Los Txhab tias, Los Tuam hais tias, tav twg wb mam hlob cia caub es wb mam cua txiv dab laug mom lwm taub no. Tav twg wb mam hlob cia cuav es wb mam cua txiv dab laug mom lwm qhuav no na. Ces Npliaj niag dab laug muab niag Los Tuam tawv taw nplawm ces Los Tuam tuag ces tshuav Los Txhab ces Los Txhab tias, Dab laug, koj nyob es kuv mus puv peb xyoo ne, kuv mam rov qab los wb mam sib ntsuas zog. Niag dab laug tias, Ua li mas. Niag Los Txhab mus ces Los Txhab mus tau peb xyoos, ces Npliaj niag dab laug mus yug yug nyuj, Los Txhab los, Los Txhab los teb tus taij ncua kho, ces Los Txhab los, Dab laug lauj, kuv los lawm wb sib ntsuas zog nawb. Dab laug tias, Sib ntsuas los sib ntsuas mas, tab sis koj nyob tos kuv mus nqa kuv rab taus tuaj txog, koj txhob khiav lauj, koj nyob twj ywm tos. Los Txhab tias, Yog koj ntshai kuv khiav no, koj mus tu mab los muab kuv khi rau ntawm ntoo na. Dab laug mus tu mab coj los muab Los Txhab pav khov kho rau ntawm ntoo ces dab laug los nqa taus ces dab laug mus txog ces dab laug thab daws hmab, dab laug ces tib toob taus Los Txhab hauv pliaj ces Los Txhab tuag ces Niam dab laug ces muab los xab hlais coj los noj. Ces tas.